Konakele man ukufa kufikile man. Into ezomba ngobuso ofonini lifaka inqatha kubuyeka imve esityeni. Sisemnandi ngathi ayisosehambe ndithi ndiyekile ndiphindele. Nalo mhletho ngoba lenqakwe yo hayityebile uba ngowayo. Bungabuyi umva njani esidebeni kula mafutha esehla ngendivu man. Uyawudlala mkhulu wami lachitheka nyani iyeza. Kodwa wena kuphosi wena. Uyabona ukuphosi. Inkomo ezimbini, ihagu ezimbini. Avon lisatyela udumo manje ngotayara ehlabela udumo kula mhlaba usindi ingaba zethu. Nzima kakhulu wesingasendibene nawo. Uthi nawo. Kodwa hani wovuna insuku lemimanga engasenhla ndibheka ngezantsi. Kodwa likhona udumo endilivana. Khona isilarha bengikende eva ngaso manje. Ngikende eva ngaso ngithithelwa phansi ngaso kodwa silapha ndafumaza uba hey ingani ngike ndojikela nje ngibona uba yile ndithethwayo ngabi njalo ngoba injalo ke hayi no ufa kufikile. Ngefondini ndawufika man. Njengoba ufika nje lamanje ndingathi ayinirhanile lithi asindim kodwa. Hayi zale ndlela indoda ke nibiza inyama kodwa icimele man. Akunani ngacimela ngokuthi izawavula amehlo beke yadibana namanqadi ebhisi. Ndofika lamhlaba namagazethi ufondini. Yebo. Yebo dad. Ya. Awukabi khona. Hayi nix mpoma khondo kuwe. Hayi asikabikho. Ukhona endlini? Ewe ndikhona. Akongxaki ndize nayo lanjani? Uphi? Ndize lapha edolophini. Okay, yofana ndikhona. Akongxaki ke dad. Sharp ke dad. Endoda. Ngede. Alright mntanam. Uhle kunjani? Ayikhondo man. I know, inobunjani ukhona. Bani? Wena, kalenjani? Ndivuye ukufa bolina kodwa. Yefane wayibona lenje. Ukuyibona. Avoni bombaye umincile ezweni apha kudala kodwa ke baliqela abantu abamaziyo ababhesho ngqushu kuba kaloku ujijile amandla kwezalali zobhinqana. Yini umkhulu wawo tata apha kudala wazithanda izinja kuqala kodwa kuphinjane beyibonile ngoku benyukile beke wenyuka wosipa mama sento wathi ayikhona uyalifuna injojo layo ndathi ke ndizamphathela xa ndisiza kwelicala nyani ke ndize nalo foni ayomincile ezweni uyifuna nyani kudala ke wazithanda izinja labo mama nemphatheleke kanti notayero ndithe ndisahla wabesithi buya kuyonakala hayi ndaqoma ndijikele foni bayatshisa nabantwana funeka ndifumane isilawu kodwa indlondo yami isajonge eqonce. Oya yakazi yet net vlees. Yebo ujarhe nemincile nje utyakala nje katyimswana yakhona itoti endiyidingayo foni endiyifunayo mama. Because the Max 6 is small. So this one I can help you now straight away, but it's not a reflex, it goes over the barrel. The tightens on the front. Evonini eyona nto ibindibangela uba ndide ndizofika apha nje yinto yobana ngaba kudala ndisikhangela andisifumani ngoku kudala ndiyifuna le toti mani iyafundekela le nto yho fundekela kabuhlungu le ntonga xa uyidubula ngoku ndabomba hayi mandiyize iintsuku zam nalapho bendizama nje amathambo nyhani mani labe kanti igazi lithetha inyaniso uba ke ndiyifumene. Uyala nto kuthiwa luthuku ke yandithukuthezela intoma ke ndawujikela apha nyhani ke ndibuye nayo kodwa ndadolotshwa ngulo mfofo ngeenyosi ezibhitye. Seyigqibile ke ngoku. Igqibile nganuka hlobo. Kawukhe mani ngenantsika. Ndinika ubuze ndikunika itoliti. Hayi mani kawukhupha imali mani mkanam ndizawufika ndidube mani nam nangoku andinangxaki. Hayi ke ufuna imagi kodwa kule yam. Hayi thina mnganam into ke ndiyive. Mbombo uyadolopha kana ndafuna uyincama kodwa mna mandincama andibomba mandimnike akayive nje kancinci into engazikwenzeka uba mandiphinde. Yho Okay. yibone nane ndane bhabhala Okide yo ngawuphinda ufaka apho manje bathi ngedolo iqilika ufoni waphila uthi chatha imani nebhabhalaza Ngicenge funi ndofika la mmango ushunqa no ubekho into engathi za nomdla ngoba ndifika kwigusha ebeka amawele xa fondini beka waqala wazibuka izinto kuyonakala. Ifoni ndifikile mani nangenza jonga lo msebenzi walomfo ebehlohlo kuhlanda ubenzile ubuzamile nokwe ndiyenela zamnika into zakhe ngomso. Uyidinga sinalo nokhediwe kusazo kodwa ingxaki zam ayifundini mani ngamanzi azendlini ayasukolisa kodwa make kubaswe mani emzini xa kukho abantu noba yintoni na noba kojiwe noba liqaqa noba yintoni na kodwa le yakho ngapha ubomba foni le yakho ngambona umuntu ngapha kwayo. Ngake zingafuna uhlukana nami apha ekhaya le pressure pump yenye igusha endilibele kwa mayeza fokwelapha yemntu Kodwa kunani mana ndiflatelanga ndizabe ndibuye kodwa ndiva umuntu endikhwaza ndikwayimani ufuna ukuthi manixoxe.
Imaki ngo. Ufuna imaki? Yiyo le ndiyibeka apha elangeni. Ndicimba iyagqiba namhlanje. Uthina ngo. Xa uthwe nomntu. Ukhala ngonomntu ndihamba ngokutsha. Uzalwa ngokutsha. Intini? Akho mntu ungekhoyo phamntwini. Akho mntu ungekhoyo. Yabona nxa sithuka ngolaa hlobo. Yagqiba kwalithuthu iilitha zakho. Ubeke pha. Kodwa jikelele. Akho mntu ungekhoyo. Laa nto anabhabhalazana nto uvuka inguwe. Tu, yabo manje vuka njani? Uvuka inguwe. Uvuka inguwe. Hayi ufike esithokazaneni. Uqale. Amasithi hayi ndikayiva kakuhle le nto yenza. Akho mntu uba nemincili ngaphezu kokwayo mani xebona imagi efundini. Uthi woma ungayibawela kwawena ukhuyive le nto kodwa hayi abantu abayivileyo bathetha kakhulu ngayo njengayo. Hayi kwaye mani mna ndiyincobe ezinjeni ukhongota hayi. Akukhunjuzi uba ngenebhedi umntu abekhumbuza. Akukhunjuzi uba ulele umntu apha ecangkwakho. Uyakhutsha. Efuna uhambe liselude funa amalungiselelo ndithethe neentonga zenyaniso ndizithambisele emhlabeni wawazo. Sithethe ibhunga elinye sithi siphuma nje siya phakathi kwabantu nje kube kusaziwa into ngaba uma kuthethiwe kuthethe yona inyaniso yodwa. Ndifumanisa uba sithethe ibhunga elinye ke kule mimango besike zizingela abantu nomgcana kodwa hayi ndisamile ngoku mandikhabe ndiphuma kule mimango. Phela uzingela kodwa ke andinawuzingela apha ngokubona sabe ndizingela. Ndifike kwamadada abafundini indawo wajonga ndifumanisa uba lixesha lowazingela usukela ngoMeyi. Hayi ndibomba hayi mantyini malikhawulele umda walo. Voni ndhleni ndiyawafuna amanzi ngokwaphinda abe nzulu ngaphezulu noba ndicingela aphinde abande ndathi hayi koojola zabaphinde babuye nawo kodwa ujola uhlabela udumo ma. Ayityebile? Ucele kwamlungu. Zifo. Yho. Inkomo ezine zonke? Ya, ngiyazithandela amabhenga. Ovimbayo usenjeni? Ya, buyavuma sokushiya abo singamadolo okuhlala. Amadoda. Ujola ahlabela udumo foni kodwa ndibume seyilixesha lokuhamba uthi kule veki zayo zine inkomo elalini. Indoda iyawunza nothanda uba mayibheke ngapha. Afuneni ndikuloo mimango mani sisajonge ngapha ngasentla ndifulathela mhlawumbi namagazethi ngoba unamagazethi uneenkaba zethu yonke into siyenzele kulaa mimango fondini. Kodwa ke ngondisenyuka mani ndiya kwelaa cala noko udumo lihlatyelwe phaa. Kuthiwa ke kusasa ngentsimbi yesibhozo hayi kawube uqaliswa mntanam sephuma lichitheke loyezam qela ngamandla. Ndithi ndizacenga mani bomba akho into ezimbalwa ndizilibele ezifunekayo. Ukumfota utyala nje wenza bendiqomba kawutyi umswane ndibomba barha xa ukwazi ungena ngemoto kule mimango etywaleni. Konto ezakwenzeka nawayiphela akanazawutya umswane utya isilawu kuphela efowunini ndifike ndibonakala uba kule mimango ndikuyo hayi kuko wazo kakade njengesiqhelo. Qha kwinto endayifundayo apho uba ufuna ugila quthi ngathi ngokusenjeni kodwa ke noko ndilale ndivuke ndizikhabe ekuseni kodwa hayi kakhulu uba kusebusika kuba mnyama. Ndiphumile ilanga noba liphuma kwatuku mani uba besengqosho bengaphuma kwatuku hayi mani udumo lihlatyelwe fondini. Yho hayi mntanam imincili ngathi kuthiwa ndiluka ngokusasa fondini ukuthi ingcibise mqwalana ndicinga icebo ahonke. Voneni isemgwalana mani ingcibi ngoku inkomo mayikhule nezo mpahla ibheke phaa. Nazo zam iintonga kumfundini ndiphethele mani ngoku ndiboma uvula lo mnyango siyafayile ntelezi. Awukabikhona Into kunjani? hayi no Ya. uthini ke ngokwenu Ufuna ntoni nantoni wena? ingakho kuleni imazi incakho nje nkulu. Sawubeka imoto ke kaba hayi makhe senze amalungiselelo sibone uba iintonga zenyaniso ndibe ndiqomba bendiqale kwangezolo. Ezi ntonga zingemana zenkundleni yamatyela zithethe inyaniso xa kungoku.
athunyelwe lo mfundo naye sibomba fani inyawo ezi zibuhlungu andiyale nto yenzeka kuye ndagqibile kwazi uhamba ndisayazi uba wathini. Sinodubula ntoni? Sidubula la target yethu ngithesta pha kuyo. Okay, hayi kulungile Nkosi. Sawubomba kulungile sibophelele mani bekudala ngoku liyabholiyeza bendiqoma leni into mna bekufama itsho esikhumbeni senxakwe ngokudala ngoku. Ateni? Oya. Ngathi zimbini zinkulu kangaka zibona zikhulu kanje. Kasilunga hayi sabe sesithela ziyama amajezi edolobha. Hayi uvala umzi. Hayi umama bethu tata. Amantshontsho. Mna kuvela amantshontsho ehagu sikhangela imazi ke ngoku esiqoma noko siyayibona ingathi ityebile kodwa zonke zivela ingathi zibhijile. Fonini kungaphanyazo mani kuvela imazi. Fonini ndiqale ndithukuthezele le nto ohamba ngemoto. Ndithi madoda makeshiyeni le moto izawuba ndala le nto. Le nxakho izawuwela phaa ngaphesheya nje bitshone kwesizinga. Nyhani masithe sayishiya sabudawuti unazo zinyusa ngaphesheya izawuthi iqabele. Ithe xa iqala uvela yaphinda yafuna ubheka esingeni yaphinda yafuna ukroba. Hayi khange igqibe ndangomda wafika. Mantshontsho. Nami. Asakuvuka uchithakela mntana. Ngena nombili nana xa kuvela amantshontsho angathi ngawaqolile nandawo nansi ihagu kanti ihagu isaphila funa. Isaqonyanga. Iyaqonyanga nxa. Usadizi lo. Ingavuka imkelene. Mpheni. Fonini siphikisene apho ngaloo nxakwe ngamandla yabe inxakwe iqhwanya ndathi madole inxakwe izawuvuka ihambile ndawo mani ibambe enqineli ndango iyaxoka izawuvuka emqolo into endibhida inxakwe yomele ngamandla kodwa ilungu lentamo liqhawukile kodwa isaphinda pake siphinde sayiphinde ethubeni hayi ndabomba yoyisakele ke ngunyani ngoba ilungu lentamo beliqhawukile kakade yaphuma naleya hayi uthi otata sibakhe ngicaba sawukhetha otata ke noko ke style xa sesimfumene umama kodwa safumanisa ngathi unako ubhitya kodwa kabhityanga uyaphi fundi kanti uba besikwazile utyhila nje sikhumba akatyebe ezizweni ebendiqala ubona inxakho ezityebe ezinje ingathi sawutshayisa ngokusasa ivumile uthina uninzi sisathela loo nto zimane zidolopha ke zivele kodwa zinkulwanga zimane zivela sicenge ndithi kula madoda mashiyeni lamantshontsho abendlini abazali bakhona balapha mazithatheni ngenyawo hayi nyhani mani lamadoda nawo athi le nto ndithi abaye makesitheni chuba into ebangela uba singasoloko sihamba ngenyawo nje apha mkhulu kakhulu lo mhlaba uba sizawufuna ugqiba kwangethuba nyhani ke sicenge sisacenga njalo sidibane nokatye ndithi hayi namhlanje ndimdala sizathanda ukugqibela mna jonga le nto nangoku sendiyityala iyatsiba ndithi ungancama nguJim Green lo awuye ndawo ngadolopha ngoba sakhangela sabona sibese singena sazamali ethu ubomena lichitha niyeza evunzi zawujikela komnye ummango sidibana nenyama zingazizandi zibone kodwa ndandikhe ndaziva ndiqonga ndiyayibawela uba ke igusha mos le igusha ingamandi mna inyama zingazandi yibone igusha ihlala emmangweni kodwa asiyazi uba yimalini ndingenile Sasiyeke. Alright lungile minyeni. Ngikhona mntwana. Yavuka kwezi. uthini Ngoba ufuna ukudukile trophy lothi nje. oh hayi hayi sivane bendiqomba hayi mani mna bendifuna noma idyongo sandifuna ubetha nto inkulu ipheleleyo hayi ngelaa hlobo lamazinge lazengqusha qeda ihambo uzingele tata siqhube kodwa lo mfuna into ayithethayo phakamise iwi nje yanquma baba ngathi okay yotho emnqunyeni lenza umbeleni 2 to 3 ingathi incinci le mfundo
Hawu, abe ulikhangele ezinye phama inqaku ethafini yanqu. Vonini inqaku kuthiwa apha bethola hlobo lelatshama nqa bethe yayinqumla ithafa tu. De sajongeleyo ize igqi inqaku zimbini kwathiwa khawuleza lunga. Voni ndingamboni manje ndingayiboni lenkunzi ngoba ijongisa inhloko phansi kodwa iyakhweza phaa ngapha kwesinga. Ndithi man make sihleni madoda into ezasinceda apho kwehlika sihambe ngenyawo phaa phantsi. Yani man kuba sithethe ibhunga elinye sifika sithi sesilunga iphinde isithele soba marha kweli besibini ithuba izawuvela izawudibana rha sadibana man phaa kwelesibini. Ithi ke ngoku ndisenalaa mbono mbi woba xa ubetha inxaku ephaphini inxaku ihamba igqiba ithafa iyogqiba iyotshona emngxunyeni ndathi soze kweli ithuba sizawudibana entloko ndizayibetha iduma. Nangoku uyalala kule ndawo ibime kuyo vuna uba beyichama ngeyileli phezu kwalaa mchamayo kodwa inxaku kangivume mani funi sesifikile yangathi iyaphakama ndatyhini kwenzeka ntoni. Ndinganoloyiki ngayitrofi. Ayo trophy. Ayiyo. Tu, leki trophy. Senkonza ityebule ezi-right ezi. Kodwa biseyikhwela. Azifani mani izinto azenzeki ngokufana tu. Okay, ugqibile ngoku ufumene befuneyo ne? Ewe zombini uzifumene tata, uzifumene zombini. Hayi ndiyavuya Dololo. Uzawuzilindela phaa eSpringvale zandiyazi? Ewe sanilinda phaa tata. Fondini kulula uwisa fondini kulula ukuchitha iyeza kodwa ngoku xa ufuneka uyixoye neyiphume amagxa endoda akulula ngokurhuqa le nto ithafa elide kangaka. Ndithi ke kula madoda hayi mna madoda singayixwaya le nto siphumeni sihamba kuba ke sidla ngokuphuma nazo ingulube mozi into enzima enxakweni sikwazi ukhupha ihagu ngamagxa. Man siyicenge fondini hayi la madoda mandithwalise siyikhuphe mani into endiphuma nayo inxako uba uyibhudile entloko uyalikhomba ntanga uyawumane ukhomba igazi de liphele licima ungazoyifumana inxako yethu ilishica le nto yomelele. Fonini sithi sesihamba sibona uba ingathi icingo liyasondela ufike le ndlela iphinde ibheke phaa hayi kodwa sithi xa sifike ecingweni kwacaba ayinawuqabela nomntu phezu kwecingo funeka nje siyithubeleze sesiyirhuqe siyisemotweni. Kanti kongoku le nxaku isinda kangaka funa imhlophe heha liyabona le inxaku izawutyiwa nentloko yayo nda ngoba inenqatha nyhani hayi nje indaba odlala ngaphezu nalaa mazi hayi laa mazi ibinalo nje inqathana kodwa foni le nkunzi hayi ibilifake impela mani inqatha andiyanoba ingathi ibisitya amadolo okanye amatakane abafondini yho. Hey kuthiwa kuzawuyikhephu kulo mdwangu uziwenzayo ulumkele uhamba uvalele iindawo ezingapha ngasekomani zidla ngoba nzima abantu balala endleleni bagodule banye phaa ethini. Foni bomani neqhala lovalo lokhephu ngangesenza into ezikhawulezisayo sikhupha amathumbu silayishe sihambeni madoda ngaphambi koba uhambe nenxakwe okanye ingulube inezi zinto zizihagu funeka ufumane ipemiti yobuthathe ezinyamakazi uhambe nazo ngoba uba uhambe nazo nje uzabe uhamba neenyamakazi ezinohambisa izifo zehagu. Kunjani? Sakuhle kunjani? Hayi ufumene mosi? Hayi nokho. Yo inhle lehagu Le. le ibotshiwe Dololo. Fonini itshayile nje zimbini inxakho ngehlobo endifuna ngalo alichithakele mani konakele ubuhlanga enzeni ngoku ndikhangela isibindi emveni kwesibindi sibone ngoba hayi akho nto inowulungana and ngathi sisilawu sikadyala nje futhi siyafuneka. Lo mimango inengca foni Udubule kodwa wena kuphosi wena ndiyabona ukuphosi inkomo ezimbini ihagu ezimbini ewe inkosi. Foni phambi uba ndiyigibisele emkhenkceni mna ngendiphungule nje igazi mani ndinawugqiba uliphungula ndiyigibisele emkhenkceni ngoba ayinamathumbu mosi ndikhuphe nje izibindi zona zikhabe zilungiswe emveni koko ke yona ikhabe iqini ukwenzela xa ndisehla nayo iqini. Fonini ingazityiwa isibindi sale nxakho
Ronayo, igcwele igazi. Evoneni kutsitsitheka nomlilo lo ufundini kodwa ke 6 gun mayiphangele fundi lithemba fundi. Hayi ke emva kokwesilawu fundini kudyakalashe yiwo. Ona manqathe esibindi na ayingawole ngxako bekhangelwe ngawentengo. Boma ke no man mayikhatshwe iyagwana man noba iphelanga. Nemaki kuloo ndawo fundini lola mazembe. Ndanga ndivukele engxakini madoda. Eli tayara besinexhala uba liqhaqheke kulaa ndawo beyenziwe kanti yindawo eyayihlatyiwe kudala ngoku le iphuma umoya. Njengoba ndivuka nje ndivuka ndineli tayara liphantsi kodwa ke libonakala indawo iphuma umoya uba yayindawo yayihlatyiwe kuqala. Ayinani ke ndizayilungiselela kodwa kuba belenziwe apha ecaleni kuzawufuneka ndilisuselele lana ndilifake elinye ndihambe ndiyolimpompisa xa ndifike edolophini. Ndihleli kakade ndinazo into zowuhlaba ndiboma ndikhawuleze ndililungise mani kwangokwam. Nyhani ungabuyi moya ndibomba ke ndawoni xa ndifike edolophini ndilimpompisa. Kodwa kwangoku make ndithuthe mani ndijongise umbombo ngapha ngasendle. Kwela bhayile imdaka zowumenko ezangxako. Funa ukuwazi inyamakazi apha zigciniwe, zihoyiwe, zikhuselwe inyamakazi. Inyamakazi apha yifi ingakhange ibe kanti izowuzingelwa ngabantu abaziwayo babazowuzingela ntoni. Nyhani mani ngelingeni ndiyongena kulaa gqeberha imdaka. Tyhini funa ndifike ndilungiselele uhlinza. Yabo fona amalungiselelo ohlinza. Yabo mani ntshutsha ndizombelela kodwa kunzima nditsala ngokwam ndiphinde ndihlinze ngokwam. Kule ngqela amatapile asesifubeni kodwa akukho umntu ozawuthi hayi khawusike. Khangayozingela khangandilinde nangona ndibuye aphinde ahlinze bomba uyalumezela nto ithethwa ngulo mntu uba mandimsikele nje ndiphinde ndizixwaye ezingxakwe kodwa sezaphinda ndisike. Uboneni ihlobo ezilifake ngalo ezakho inqatha ungazi ukuthi xa ube kungekho zinhloko ubuthi hayi ukhuthi yakho yomzi. Bona hayi ngathi yakho aziphelelanga ilali nayikhona.